tsiku namba 8 kuukitsa akufa. Munichitire mwana wanga mmodzi yekha, munichitire chifundo. Ndi mtsikana wa zaka 12 ndipo ali kufa. Tiyeni tipitire limodzi. Yairo ndili ndi chisoni. Yesu, Mwana wako wamwalira, tere musavutitsa aphunzitsiwa. Musaope, ingokhulupirira mwana yatsachira. Salire, mwanayu sanafe wangogona tulo. Tsikana, dzuka. Patseni chakudya adye. Ndikulamulirani, zachitikazi musauze wina. Kodi ndimatenga zosowa za banja langa kapena anzanga kwa Yesu? Kodi Yesu amabweretsa bwanji chiyembekezo? Kodi ndi maubale otani omwe muli chiyembekezo?